Nibirira bwako wina muthenya yumwe yanku wate ni kirinteto chiewero thamwanja mbitawa mutembe ya Rwanda. Tukambiriria MCA wa municipality Caleb Mutethi wite wache ngwataniro county ya Meru nikitumi gutina maendeleo maturene akiaria awitere muthia atongeri ba Meru bethire baikara na Rais Ruto uti maendeleo bombera kuromba ndi kintu kira kumureni rukuru oramere nkuluki roki siasa nende adiwade na werero mucemano witanine senator wa Meru Kathuri Murungi ntugu ya Juma ya kiumiki yukethira wichiera ngwataniro kendo chokandiria county ya Meru. Muthuri Murioki ana ripoti. MC wa municipality Caleb Mutethi na jumiritie na kwithwa akiarire manthige mucemanio radio kini senator Meru Kathuri Murungi kigona kujo gwa tambaru gitumi atongiri babiri kwija amwe na gutiga gucienda na kwithwa bakiarire manthu na kwarire manthu ja mukario Meru to kwina manthu mengi kugwa kwina ikaro bibingi bigwekwa atongiri bakwenda tukarande twaraniria na uni as Caleb I totally 101% go support gikaro kira gikurwa gikwa gya tariki 10 nuntu antu ba Meru bakarande bagachuria ala twitirite ja Meru wombe ikuona tutitite bwega. In fact ndratega TV ne the other day nkona aitwa Wandani akiugorea mirandi ya stima bechirira rombi almost 10 billion iretire 6 billion cheta kirenjo ni moyo onde nanga achuria adra ukera kuthwa mtura na kumbi kwaregi TV akauga go ibombiti kurobi 6 billion kimbechirira rombi cheta ruterene rwa kiru rutere rumou that twe a region na ture imbito kona. So this conversation ire kwarirwa egotrimana kwa tongeria me and support it akiwa thinira nene na ramotongere ne county Meru batiombo karandi mbalire manthu ja witi na mbere akiwa kombeka na mucemano juju kethaju na moroto juju kwetha kuba muno but gintu kira kwenda nakyo kuginyangi support intrimano yetu trimene ibo bwega na tutungo tumenye nata tukaigwatithania ja kariba Meru kende nya tutumbi gwiti into bia bienare but as much as tukwariria adoptions tia anabetu na antobetu ba siasa itubati kumenya Meru tatu tu abducted madhuganio ne jetu ati tuteki uteka madhuganio ne ara atongeria batumbo karande baraniria bobongwa kibongwa ara ngavana batetimana senator. We know the spirit of constitution, a new constitution ira tu inio ya ikite tiga senator kigi tikiragi ga chuira resources the counties devolved functions idura a national echwagaira itibi dirikari ugatusi becha lakini ukejote gara tatu tutukumbi kwithura senator yetu bakiara na iria governor. It's an indication that uti resources governor wetu bombocho a senator as a team lakini tukejo karande kukeja kuza muchemano jwaju eki ijo didi ya governor bakarande a senator that mwaka jojo 2025 resources iri kura cha national government ikombi kwithwa ikieja tapped ilindas nkuruki awakagita kabuthia atongire bamiro karandina mutongire mugongo na ibo cionekanire na korega kwiganwa untubura nandi butibiri kutha bwicokero kairi ndikana ria twetile last year gi president twetiro tuombiri kwaraniria nongi ukethiria MP aria ariojo senator akariojo MC akario governor akario twetire ki president tuarumana tuatetania. So it is my personal wish that a time like now itumbo karandi tuaraniria tu atongeria babakarende twitikaniri nundu into bia Meru ibyo bikora bikaurira ki mantu jaja kuendelea jakora gwatanira na Meru at the end of the day no get asara. So I do feel that as a region to a very much marginalized tunonto totena lindas inonto lindas ibaragira okarande baraniria but a time has come being a new year tukalende tuirane this is the late way to go na tubati wetu akiwa kagita kaka atongire babiri ukarandi na kinya minister Oruji kutigirinya biboku into bibinge bijende na county Meru wala minister Bangi bokuthira kwao nundu nandi na arua anto twithwa tukukwatanira twina CS Oruji o water mutanoro CS o water athira babangi bastima balikia into biao ntura tiao turena no ikugwa akiuga kuromba mbecha ingano na twaleterwa ndam. In fact, in municipality, for example, dina yetu nene iroje twenda kuona twakirinda mwimwe kaijire ojo oroje na turetere no roje ete TV ne kuminya ora retere anto bao nya bilioni mwe kaijire ora wandani akuanikitia 6 billion kwawe. Muthuri Murioki, World TV mutirijo kangangi.
Munini wa Chibwa Ntwambui Embe North na atarite ayuthi utumira mitandao bobo yakenda kwithira bakigu no turone akiaria wito ntubobo atethi ayuthi ba kwithira bakibukana na mothuki kenda batikaune watho ba utrima njarene chia polisi ntubobo yite urene ande ayuthi bethirite bakiwato taena makarika ya kumenero bunene ne atetri bakioto bakiwa Kenya ititite boya. Senior Assistant Chief Romano Mwenda wa Ntwambui na uretie nthuki mbithi baithiro bakimenyera igitari botumira athimo ciao na mitandao yao nontu mitandao nieno muntu no ethunganiria na mantu maingi makamuretera athina nyumani muno mantu makonenie na kurumana nontu imo maithirito makireta athina ira ikuthina mbe na kuonekana igita ariri kona mwana irarakitha ni thimu no kwakia ngi onto arare thimu atirere no mantu no yaikirike lozi imantu inanga ya karia mathuku age imantu ya moru kundi tafadhalini kitha mwana ukunyo na athiririe tu form 4 ukareka itagukume mitandao ene mwe muthukiria maisha ase ya muthukiria maisha aka wato akinyange finga arariginya na maxi mbeya cia cio theri ase muntu ase Kenya muntu arakilugithia miaka 18 uwe na aina kwina right yo mubunga ikibungwa witio na nendo tebyo kairie utu aringa ngemuritwa angana arari na angana arari na mbi ase nukumere antu aratibati kumanisha wakirie ku ni mboru kuwe ndo tukathukiria mwana ora maisha kana mwana ora kaithukiria maisha kuwe ndi tafadhalini tuli aciari tulela cieni ira ngui mwira na bakurita ukaibua nthoni cia kuria mwana ginya githano thomi ngui kario kurita na thimbo na ngo twita kurumana nio reka kurumana na thimbo acia menya kuthio kuruma muntu utikuona na no akwiyire ora kuona wenwe na ate amwira Nkorokia kiuria kinyachiari na baithiro bakithingatiria ana bao igita ria botumira thimo ino muno barabata kuiba ukinyithia kigita ada kunenkerwa ibande nontu no ombe kwithirwa kinya thimo ino mwana akathi na mbe na kumetumira abothuku na muthia ni kinya muciari uyu hagie thinani alini aciari na abwira mbo bwira bu menyere sana bu ana twinabo turathometherie na utibio batikumia mantu ya mitandao na nini mantu ya maingi utibio na baba tikumenya lakini olela cia monoro ku bwa mbere kithithimo ira enio arinje state na kibande kiaku umenya kubungithia onto akaromba mbesa na kibande kira yaku arinje state akyo laini ukeyiro au aya kintu kira kingi nakyo laini wera mwana ora kurumana nio umenye nio amirinje state na kibande kiaku akaruma akyo utimuntu ateruma nakyo ukona kama muntu akaguma kithige Facebook utebo gatekua ona kama muntu kareta kitoko utebo gatekua twita wa nthi neuro lucio tafadhalini menyera ndi kinyana bana bari muno ntukinya biba wasi Anthony biabi mwana orati yerie kithoko na mwana na kwandika mutandao ya wikira muntu ithandu kune ri na ari omoyo ukona muntu akwandika abwithia mutandao na yikira yani untu burabwa nkoma bwitha che kabisa uri kinya muciari uri okimenya nayo wati yere ndi kuorwa uwatiere oro enende inya wa wikire mutandao ene yu akworo ete nori omoyo Kumagebe North Betan Class Chabari Aciari ba skuru ya primary ya Gikuyari cio mbunge kia mbere North ni bawiritu bunene na ntubo kubwithiro skuru na kigina ke CDF bakiaria bawita bare na witikio bunene ndi kithomo kethira kiukira no ntwari tobe na rira ne kuthomera ne bakiare mbunge wecio kiu Geoffrey Duku na tariritie bare na mubango imwe yo kire kithomo ntere una rietwa imarisha elimu Itone John Nyagereri na ndirona kuringana na bare turutetwe shukuru turutetwe parasha tondu mbere turai kundu tutarai kwega no ri mavinda mama na ndirona turi neta muciari waku Gikuyari ndirona kuri kwega na mukono kurwa maundu menge mukanda gutwekera wakuo tungikena makiria ya uguo anerutu rwakenu mundu amawega mara turona ku tutirai na irathi cia kwigana na riu turona twina utheri mwega ciana cietu no ikande kuthoma na njira ya gere makiumaga vandu vathaka yale yametendeka katika shule hii yetu tangu serikali ianze kutoa pesa ya CDF. Ile ilikuwa inatoka, ilikuwa inawekwa na condition ya kwamba watu wanaletwa kufanya kazi, lakini wanaambiwa hata mwalimu wako anauzishwa ili kazi ifanyike. So vile walikuwa wanafanya kazi, tunafanyiwa kazi duni, hata kulalamika. Tukienda kulalamika tulikuwa tunaambiwa hiyo pesa si yetu. Kwa hivyo tusinungunike, ngojea ile kazi wamepanga wafanye.
Lakini hii ya Mheshimiwa Ruku tunafurahia kwa sababu imefanywa kwa mpango mzuri na tunaona mambo imeendelea vizuri. Hata sasa Gikuyari inaonekana iko na sura nzuri ya kuonekana kama ni nzuri ambayo inafaa. Zamani ilikuwa inakaa kama mahali pamesahaulika. Na in fact nikiongea juu ya shule hii yetu ya Gikuyari iko karibu na town, lakini ilikuwa imekaa baya ya kwamba hata sisi tulikuwa tunaona aibu tukihitanishwa nayo. Lakini kwa wakati huu hata sasa nikisema mimi ni mzazi wa Gikuyari na ni mkaaji wa Gikuyari, rafiki yangu akija kunitembelea nimwambie hii ni shule yetu, atafurahi kwa sababu ya ile kazi imefanyika hapa. I am happy about whatever has happened in my school because grade 9 class has a beautiful classroom through the renovations of CDF, and I'm also impressed by what has happened, whatever is happening, because the face of the school has changed, and I am believing that my school will perform better through the efforts of the CDF. So I am so glad, and may God bless whatever is happening in this sub-county. Tumefanya miradi mingi ya mashule katika eneo hili yetu ya Mbeere. Miradi ambayo pesa tumepata kutoka serikali kuu. Tumehakikisha tunajenga madarasa ya JSS ambayo inaendelea. Tunaweka shule zetu tiles. We are doing total facelift of our schools. Na najua hawa wananchi hawa wameona ile kazi ambayo tunafanya ya kurainisha shule zetu. Mumeona jameni? Mliona huu? Kwa hivyo tunatoa shukrani mingi kwa sababu hii pesa yote ambayo tunatumia inatoka katika serikali kuu, na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Musiasa Elias Murega na meneretia bunge Bomeru akiwa ni bwana batena mobatu ya kariba kaunti ya Meru nkorone chio akiaria wete bunge babe dirite bakiwa bara ya kwina thirikari ya Kenya Kwanza ndi mwankatha ikwina mirandi ikwami kaunti ya Meru neta kinyanira ndina rombetia bunge bakwithira bekubide kaunti ya Meru kenda bethira bakiwa na matunda ya thirikari mbere ya kithurano kia mwaka yo 2027. Elias Murega orane musiasa ndene kaunti ya Meru na ino roterete muno bunge ba Meru agwe nigua na asiethia na batikomba gututara Meru kimbando jege witi na mbere tijethera Meru atu athurire abunge mediocre jokers crying babies abunge agua batomba kurungama musimamo batetera Meru abunge every time bwe karabwerera aza Rwanda anga ng'ombe igweta inabwa bweza mo bwerera ngaite bitaeza no inabora lebikieza no bangene region inge ikiwa mawaziri Meru itora ikeza mawaziri baire inabule why are you inabwa bongana bweta press ikenda bomba ku address the issues ira ti affect mu Meru lakini ande weta naza no bakolera ngojine ibobo gwatani njera zeze tukwaririe mwenda anto abunge baire botyo kwezamwe bweta kire ministry bo demand that kulingana Murega arwa gitumika mbere kiruta kwithwa kiringiro kura ndene kaunti Meru kagitaka president Uhuru Kenyatta ikithwe kirika na kinyamira ningi kwithwa kiambere kaunti Meru ino ntubona ndi butubite kuthabukithirika na kiu ikyo kurikana watu toke inga Mheshimiwa Kenyatta Uhuru ikenda tureta thirikari ya Kenya Kwanza touga barabara ira cia bateri okinyache mau itakinyire itwabagurire ikenda tureta William Samuel Ruto babu ipopo athuriro ikenda mutu akirisha na aria barabara ichieko twari twithira twina dual carriage na yetere will tell us these things non to representative lakini tubota michemanio twira tweze baraba tethuri na baraba thuri kenda twari tukariria agenda ire ko thaizi na ibo twathurire bweta bunge thaizi no o mwana yes 5000 ye basari lakini eta university u fee ethra through model is a funding ya university ethre to mo favor aria mbuga arengerea
ngiri 20 muciari aria maybe model area aria ngiri 100 inyo mwambasa ria ngiri 5 kana 10 cia mutethia atia muciari uria mwana uria athoma na wije kithomo iking'ana na mwana onkia na mwitonga. Akiuga Nandi abunge baba batembe kuthabakinya kembe ya CDF nondo kwina mirandi mingi ibiri kuvekithugurua na kujandene kaunti ya Meru. Kira nkuria mubunge za wetu igoro aza mubunge ono thimenti Mheshimiwa Rahim ndrona akirira mantu za irasi akarira mantu basare izomba kwariria miaka 15 anto bakiarairia billions of projects cia mabilioni ogwe imantu a CDF agatura kwariria turenda kuigwa na hale ruo Nyanza ndrona waziri Opio wendani akiariria uria barete project ya billions of money kire mugao jojo rare ojo 15 billion ira chombete kurombwa 5 billion igetaga ruo Nyanza babu imbibo kuromba raisi nyabwe tu community ya Meru tukiarairia billion ira ikwejaza ugategeraza mwendantu barabara egwa kwangai miaka ku 15 years uri aza tutekuigo voice yaku ikurira barabara echogo kuma ara Kirwiro kuma chogo connect Mwanka na ara Princeville kaithe kweta munitho kweta kathito rare agwo mathikone no kona njirere okari antwethero ina rami thaizi project ya mabilion roze rwa sumuni twena thai waziri roze umete aza lakini utegweta ari present your argument tureterwa billions ira tukuigwa igikwa na aria abokarira Mwanka ri akiwa ukinyite Nandi batho bebakirira kairi na no Mwanka babacukume nikenda bomba kwarire mantu ja witi na mbere na kaunti ya Meru kagita gokinya babue wabunge nago mubunge ono thimenti kwenda na report ya midterm miaka 3 ikuthira atugatura kurira bwathurire buraringa yes finance bill thaizi ndrona okimiariria okiuga ni etumite tutikone maendeleo mbeca wingi gweta nawe ikuma na to ushuru burapo kurewa na sheria ile ile thaizi bwatwizaza bwatwira buringa yes twenga Gachagua ikenda bona maendeleo thaizi tukuringa yes are ya bunge ikenda twenga Gachagua na impeachero lakini thaizi aza waku ira twaerwe district ya Njeru sub county Mwanka thai etagawa ofisi anto batera andikwa disi omwero atereza dio atereza imbio kwendelea kuririra Muthuri Murioki Oro TV mutiro ya Kangangi Kotonekanya kunoka